kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. tere taas, kallid veebiraadio kuulajad. Saates on külas elektriinseneri õppejõud Andres Saukas ning saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamuldijana konservatiivne mõtiskleja ja uudisteportaali eesti.com toimetaja ning saatejuht. Veebiraadio erisaade Volm 4 alustab. Kindlasti vaatasite eelmist erisaadet Vol 3, kus oli juttu 50 hertsisest voolusageduse hoidmisest ja samuti ka vajaliku tuumajaama ehitamisega seonduvat. Saade oli 12. märtsil 2024 aastal ja imede ime. Järgmisel päeval, 13. märts 2024, oli ERR-i artikkel. Eksperdid kahtlevad uue Eesti-Läti elektriühenduse vajalikkuses. Ja siis ka uus artikkel 18. märts 2025. Ülekoormustasu teeb Eestisse importitava elektri mitu korda kallimaks. Kas need artiklid ei ole otseselt prellist lahti ühendamisega seotud? Kas ka tuumajaamadega on uudiseid tulnud? Palun, Andres. Tervist, Eesti rahvas. Ja siin ei ole vaja midagi kahtlustada, nad on otseselt koheselt seotud. Ja tehnokraadina arvan, et looduses nii loomad kui inimesed on tavaliselt karjas olemisega seotud ja unustavad ära elektri ja muud sellised olulised asjad. Ja enamus tahab olla kellegi moodi. Samuti teate, et kui mingi üksik moelooja mõtleb mingi uue suuna välja, siis enamus hakkab seda tahtma ja kandma. Ja karja olemuse uurijad on teinud järelduse, et 10 inimesest tavaliselt 2 mõtlevad massist erinevalt. Mõelge praegult lihtsalt kõrvalpõikena. Meil on nii nõrk elektrivõrk, aga tanke ja pomme ja sõjavarustust on vaja. Ja tehnokraadina, kes loodusseadusi austab, ei saa ma aru, kui voolu ei ole, külm on talvel, mis me selle tanki ja selle raketi ja muude selliste asjadega teeme. Vot see on siis ära. Ja vaadake, kuna karja jutust meil oli siin juttu, siis ma arvan, et ajakirjanike seas on ka üksikuid ja kindlasti mõni üksik ikka jälgib ka sellist portaali nagu eesti.com ja ta nägigi selliseid lugusid, mis meil siin Vol 3-s oli ja Vol 2-s ja Vol 1-s. Ja kui ei ole, siis võib üle vaadata, sellepärast et loodusseaduse poolt ja tehnokraatidel oomiseadus jääb nii, nagu ta on välja arvutatud, teda ei saa hääletamisega muuta ja teda ei saa tuulesuunaga muuta, nii ta on. Ja hakkame siis vaikselt vastama ja võtamegi ära need ajalehed artiklid, miks nad tehti. Need on kindlasti seotud selle lahti ühendamisega. Vaadake, tuletage meelde, kas teil on meeles selline asi, et selles Prelli ringis oli meil enne lahti ühendamist 11 ühendust. Elektrilist ühendusliini 11 oli, millega olime ühendatud ja sai sagedust hoida. Aga nüüd on jäänud 3 ju ja millest 1 Estlink 2 on katki. Oskame matemaatika tehet teha või ei oska? Või võtame kalkulaatori, et 11 miinus 3 või 2, palju saab siis, kas saab suurema numbri või saab väiksema numbri. Nii et siit on näha. Ja vot, selline on vastus mul 2 esimesele küsimusele. Mis oli selles esimeses artiklis huvitavat? Eksperdid kahtlevad uue Eesti-Läti elektriühendamise vajalikkuses, Andres? Nii, et hakata mitte õhust otsima mingisuguseid arvamusi või midagi, võtame selle rahulikult selle lahti ja näete pealkiri, mis siin ütleb, eksperdid. Ja vot siin on eksperdid mainivad või
ütlevad selle kohta. Ja artikli aadress on, näete ka, üle sinises. Johannes Voltri on siis ajakirjanik 13.3. Ja siin võtsime mõned lõigud välja ja proovime siis nendega nüüd natukene mõtiskleda. Energeetikaeksperdid. Esiteks vaadake, kes siin hakkavad sõna võtma, ma kohe tõmbaksin joone peale ekspertide sõnadele. Sellepärast see varem olid ekspert oli nagu viisakas, väärikas sõna, aga praegult on iga teine, kes midagi ütleb, suu lahti teeb, see on ekspert. On ta sõjaekspert, on ta mingisugune roheekspert, on ta mingisugune, ma ei tea, mis ekspert. Ja toon selle lihtsa näite võrdluseks. Nõukogude ajal oli ka sõna seltsimees, mis oli väga sagedasti kasutatud. Aga kuna ülikoolis sai käia ka nõukogude ajal ja niimoodi, siis mitte kunagi meie ei kasutanud tehnokraadid omavahel sellist sõna nagu seltsimees. Alati oli auväärt õppejõud või auväärt professor ja siis nimi auväärt näiteks Juhan Laugis, kadunud siit meie hulgast. Ja vot parem ütlen nüüd energeetikud. Ja enne kui ma hakkan lahti võtma, meil tulevad sellised 3 meest, ma tahan nüüd kohe tänada, mütsi maha võtta noorusest peale, hakkame noorematest peale. Näete, lõpus siin on Alar Konist, pärast tuleb Argo Rosin, professor Tehnikaülikoolist ja lõpuks siis paremapoolne Arvi Hamburg. Ja vot neid ma tahan tänada lihtsalt, et kuna ma kasutan nende mõtteid praegult siin teile edastamiseks. Ja näete, võtame selle esimese ära, energeetika, siin on kirjas, ma ei hakanud midagi muuta, eksperdid nendivad, et olukorras, kus meretuuleparki niipea tulemas ei ole, ei tundu ka Saaremaale rajatav uus Eesti ja Läti 4. elektriühendus mõistlik. Eleringi sõnutsi on liini aga vaja, et importida tulevikus lõunast Eestisse odavat elektrit. Vaadake, siin on olukord nüüd läinud teistpidi. 11 liini lõikasime maha, nagu alguses jutt oli. 3 on nüüd järgi, nüüd on vaja suur hulk raha panna 4. ehitamiseks. Ja see veel Saaremaa sealt Sõrve või mis sääre kaudu peab ta nüüd jõudma. Kas ei tundu natukene imelik asi, et lõhume? Aga vaadake, varsti asi läheb veel imelikumaks, kui me siin edasi järgmiseid lõike vaatame. Näete nüüd, ütleb siin ilusti Elering. Läheb edasi plaaniga rajada Eestist Lätti 4. elektriühendus, mis saab alguse Paidest ning kulgeks läbi Saaremaa, enne kui Enspilsini välja jõuab. Nii, vaadake Elering, kes või mis on Elering? Mõtleme nüüd koos, võtame nüüd kodulehekülje, Eleringi kodulehekülje lahti. Ja tsiteerime, loen maha. Näete, mis siis on Eleringi koduleheküljel, kas ta on ikka nüüd eestimaalaste oma või ei ole. Elering loodi 27. jaanuaril 2010, mil toimus omandiline eraldumine Eesti Energia AS-ist. Vaatake, ta eraldus või pooldus Eesti Energia AS-ist. Nii. Gaasiülekandevõrgu omanikuks sai Elering 2015. aastal. Nii. Ja nüüd kuulake, kõik Eleringi aktsiad kuuluvad Eesti Vabariigile. Vot, siin on mitmed vandenõuteoreetikud või kuidas küsin, mis asi see Eesti Vabariik on? Nii, kelle aktsionäri õigusi teostab Kliimaministeerium? Tähendab, on ka üks aktsionär olemas selles Eesti Vabariigis ja Eleringis ja teostab Kliimaministeerium. Ja nüüd mõtelge, sest kui
Elering oleks rahva oma, siis ikkagi arvestatakse rahva targemate peadega, nagu näiteks võtame kõige noorema professori Alar Konisti ettepanekutega. Ja vaadake, läheme allapoole, mis siis toimub. Siin väiksed kommentaarid, saime teile selgitada, ehk saite nüüd teada, Elering, kelle oma on. Mina küll ei saa aru, kes seal üleval teevad, kliimaministeerium või kes seal on. Nii, Eleringi hinnangul oleks kuni 3/4 ulatuses võimalik rahastada elektriliini Euroopa Liidu abirahast. Nii läksime nüüd Euroopa Liidust küsima seda raha, mis meil vaja on, aga samas saagisime jällegi 11 liini oli ennem, nii et 8 või 9 on ripakil nagu. Ülejäänud osa on Eleringil kava katta ülekoormustasus. Nii, Elering saab nüüd juba ülekoormustasu kusagil, kelle käes? Ma ei saa aru siin, vaadake ära, siin oleks pidanud olema, et võetakse rahvalt või inimestelt või ärimeestelt kohalikelt või kusagilt ta saab kavab katta. Ja vaadake, siin on selline huvitav asi, miks ma sellest aru ei saa, ma olen tehnokraat. Vaadake, teinekord uudistest tuleb ka selline huvitav ära, et mingi ministeerium leidis 10 miljonit või 15 miljonit. Kus ta leidis? Kas koristaja käis ministeeriumis prügikasti juures, koristas ja järsku näeb, oppa, keegi on 10 miljonit sinna poetanud. Olete kuulnud, et leidis. Varem oli nõukaaeg, siis pidid ministeeriumid käima seal Moskvas plaanikomitees ja seal öeldi, et mehed käisid ja said suure vaevaga sealt kaevandustele või kuhugile tööstusele raha, et edasi panna. Seal saadi, aga ei leitud. Praegult leitakse, ma tahaks ka leida ja ma arvan, et lihtsamad rahvad, kellel on väike pension või talle ei ela ära, ta tahaks ka leida, aga nad ei ütle, kus seda saab. No vot, on see satiir või on ta mul loll küsimus, seda võib ise mõelda, aga ma lihtsalt mõtlen loogiliselt. Kui sõna tuleb, leidmine tähendab, keegi kaotas, see tuleb tagasi, võib anda ausalt või. Nii, lähme siis edasi, näete, nüüd ülekoormustasu leidsime. Ülekoormustasu on sisuliselt Eleringi investeeringute rahastamise instrument, kuhu laekub raha siis, kui elektri hind on Eestis ja Soomes või Eestis ja Lätis erinev. Vaadake, kui on kõigil kuidagi erinev, siis see ülekoormustasu tekib kuidagimoodi imelikult ära. Nii et iseenesest nagu toimub, ma tean, kui ma oleks ärimees või midagi, teen leiva valmis 5 euro või selle leiva teen euroga, panen talle 20-30 senti otsa, siis on ta ära ja kui teine müüb veel edasi, tema paneb selle veel otsa. On ju erinev, ta paneb endale ka selle protsendi otsa ja kõik on söönud, kui ta on vahendaja, laos viib või toob. Ja nüüd vaadake, mispärast ma professor Alar Konistit siin hea sõnaga ütlesin, sellepärast energeetikutel ja tohtritel, arstidel ei ole kombeks 11 kiita, sellepärast et alati on oht, et inimesed saavad viga või inimestega juhtub õnnetus. Ja kui on mingi vale otsus tehtud ja see on väga raske, üleelamine alati toimub. Ja siis kiidetakse ainult sel juhul, kui tõesti on seda väärt see kiitmine. Ja näete, TTÜ energeetika professor Alar Konis ütles, et enne elektriliini rajamist on mõistlik valmis teha energiamajanduse arengukava ning oleks vaja täpseid põhjendusi, miks on ikkagi just sellise pingega ülekandevõimsust vaja. Lõpuks tuleb teha otsus tarbija seisukohalt, mis toob talle kõige suuremat kasu. Kui me teeme ühe elektriliini, mis on väga hea, aga niiviisi jääb raha vähemaks ülejäänud võrgu ehitamisel, siis ehk see ei ole mõistlik, ütles Konis.
näete, siin Konist mõtleb võrgust, kalamees, kui läheb võrguga püüdma või läheb ta ühe spinningu või õngega, arvestage, kus on võimalik rohkem kala saada, võrgu või spinningu. Ja näed, ta juba ütleb siin ära, et oleks vaja teha arengukava. Ja pärast ma tõestan lõpus päris värske uudis tuumajaama kohal Ameerika Ühendriigis käivitatakse tükk aega seisnud tuumajaam, aga käivitatakse sellepärast, et on olemas juba tarbija, kes teeb temaga 20-aastase lepingu. Nii et tema tahab seda. Aga meil ehitame siin väikseid tuumareaktoreid, paneme suuremaid, siis ehitame tuulikuid, aga oleks väga hea näha seda arengukava, mille pärast me neid ehitame, mille pärast me neid liine maha lõikame. Kas saada siis mingisugune energeetikute pidupäev, nagu siin oli Impulsi saates, et siis on pidu, kui kõik lõikame maha, aga kui üles ehitame, see ei ole pidu või ma ei saa aru. Nii et läheme järgmise pildi juurde või selle juurde, et oleks selge. Ja näete nüüd teine pilt räägib, seesamane artikkel läheb edasi just see, millest meil jutt oli, see eksperdid kahtlevad uue Läti ühenduse Saaremaa ära. Ja mäletad, Eleringi juht Kalle Kilk ütles 4. Impulsi saates, et on pidupäev. Kas tõesti siis on pidupäev, kordame üle, kui ühendusliine on ise vähendatud. Ja näete, Kilgi repliik on ka sees, Kilk ütles selles ära, et väiksemad kui 330 kilovoldist ühendust ei anna Eesti ja Läti vahele aga rajada, sest riikide vahelised ühendused peavad olema samal pingel. Näete, tema ütleb, et ei saa rajada, aga kui te lugesite eelmist, siis professor Konist ütles, miks ei või siis väiksemaid olla. Ja ma olen temaga ühel meelel, sest vaadake, siin ilusti tõestab isegi oma juttu ära Kilk. Meil on ka täna olemas 210 kilovoldist liini Lätiga, aga nad on kogu aeg välja lülitatud, sest neid ei saa kasutada samal ajal. Nii, kui töötab 303 kilovoldine elektriliin, kui me ehitaksime 110 kilovoldise liini läbi Saaremaa Läti poole, siis ei saaks seda kogu aeg töös hoida, muidu ta koormaks üle. Rääkis Kilk. Mina näiteks aru ei saa. Toon teile lihtsa näite, kui on Läti pool, Lätis Riias oli dispetšeri punkt, oli nõukogude ajal ja seal oli peadispetšer, kes juhtis nii Eesti, Läti kui Leedu elektrivõrku, koormusi, sagedust kui ka lülimisi. Ja näete, sellest ajast on 110 kilovoldised liinid olemas. Ja vot küsimus ongi siin, nagu Koniski ütleb, miks ei saa, peab olema nüüd üks suur pirrakas 330. Ei pea olema. Tähendab 110 kilovoldised liiniga panna käima, nendel on trahvud vaja ainult 110 kilovoldised, mitte 330. Kogu see seadmestik, kas on maha müüdud või on Läti poole ära läinud. Näete, isegi praegult, kui me oleme suures sõbralikus saartalituses, nõnda nimetatud peaaegu siin kolmekesti, meil ei ole nagu koostööd kusagil näha, et liinid repuvad, lõikasime ülejäänud läbi, 2 tükki on, näed, ei lülitata sisse, kui need 2 tükki saaksime sisse, vaadake, see number 8 muutuks kohe teiseks. Ja vaadake viimane, mis me selle punkti pealt võtame veel, Eleringi merevõrgu arendusjuht Priit Heinla rääkis, ühenduse ehitamine Saaremaa kaudu võimaldab tugevdada Lääne-Eesti ja suursaarte varustuskindlust, kuna Saaremaal tekib ühendus olemasoleva 110 kilovoldise võrgu ja rajatava 330 kilovoldise võrgu vahele. Vaadake, kui hästi ütleb, kas tõesti Eesti on nüüd Saaremaa ainult, et Saaremaa ühendusega saame varustuskindluse suursaarte ja Lääne-Eesti vahel. Tähendab, Tartut meil ei ole vaja,
Pärnut ei ole vaja, Narvat ei ole vaja. Näete ise, sellest piisab. Siin näidatakse ära, võib-olla siis siit on näha, et see suur territoorium Eestist on juba ära müüdud ja seal saab ju kaevandused teha. Ja kõik kolime siia Lääne-Eesti ja suursaartele ja tunneme, et oleme nii varustuskindlusega täit. Aga samas jälle loeme tänaseid lehti, et pomme ja vaja juurde osta. Nüüd ma ei saa aru. Elekter ja tervis ja see oleks nagu inimestele oluline, sest kui on pommide hunnikega ja inimesi ei ole sealjuures nendega midagi tegemist, siis see hunnik roostetab ja neid leitakse praegu siiamaani nii Venemaalt igalt poolt, kui on need vanad laod, et on olemas kusagil roostetanud hunnik. Nii et see on nüüd siis selle koha pealt kolmas punkt. Ja nüüd jõudsime siis neljanda pildi või selle kolmanda pildi juurde, näete siin ülekoormust. Koormusest on ülekoormustasud ja Eestis importiva mitu korda kallimaks, võtame selle ka läbi lihtsamalt praegu. Ja siis näete, Eesti tarbijani jõuab elekter põhivõrkude võetava ülekoormustasu tõttu mitu korda kallimalt, kui Soome tootjad selle välja müüvad. No mitu korda võiks natukene veidikenegi olla kallim. Ja näete, mis siin tuleb välja. Eesti Energia juhi Andrus Tureiko sõnul ei ole sarnane süsteem mõistlik ega ka ühiskonnale kasulik. Ja kliimaministeeriumi sõnum eeldab muutus, aga kokkulepet Euroopa Liidus. Vaadake, üks mees ütleb ilusti, et see ei ole mõistlik ja kliimaministeerium on siis otse Euroopa Liidu alluvuses või ta ei ole enam siin peaministri alluvuses, et siin on vaja kokkuleppe teha. Vaadake, see on niisugune vastukäiv asi, et ma ei saa aru, ennem kui lugesime ära, et oli nagu Eesti Energia Eleringi on aktsionärina üksinda kliimaministeerium ja nüüd siis Elering on otse nüüd Euroopa Liidus või siis Eesti Energia juht on, ma ei tea, kes siis on või. No läheme teise punkti juurde. Eesti importis 2024 aastal välisriikides elektrit hinnaga 92 eurot megavatt-tunni eest, see on siis 9,2 kopikat või seda eurosenti kilovati eest. Soome eksportis elektrit samal ajal 11 euro eest. Näete, ta sai 1 sendiga kilovati eest. Ligi 8 korda odavamalt. Näete, kuidas asi käib. Lihtsalt. Põhjuseks tuuakse need huvitav põhjus. On tõsiasi, et kui Soomes ja Eestis on elektrihind erinev, siis võtavad põhivõrkude haldajad. Elering on Eesti omane, et saite, või Elering on juba Euroopa Liidus. Ta oli ju kliimaministri alluvuses. Ma ei saa aru. Ja Fingrid, ma arvan, et see on nüüd soomlaste oma, Finlandia. Selle hinnavahe ülekoormustasuna endale. Edasi, põhivõrgu haldajad koguvad niiviisi Euroopa Liidus raha, et rajada uusi välisühendusi, nagu näiteks Eesti ja Soome vahelist elektrikaablit Estlink 3. Vaadake, Estlink 2 on katki ja ma ei ole siiamaani kusagilt lugenud, et Estlink 3 juba ehitatakse. Võib-olla keegi teab, aga need raha juba siin 8-kordselt on läinud. Välisühenduste pealt kogutavat tulu nimetatakse ülekoormustasuks ning üle-eelmisel aastal kogus Elering niiviisi 128 miljonit eurot. Ja näete, viimane rida siin selle kolmanda pildi peal on Eesti Energia juhi Andrus Tureiko sõnul ei ole praegune süsteem ühiskonnale kõige mõistlikum. Näete, ma olen temaga täielikult 100% rahul. Aga võt ma ei saa ikkagi aru keegi, kui seletaks ära, kuidas nüüd tegeleb siin see kliimaministeerium. Nii, ja selle kolmanda pildi kohta mõtleks teiega koos, pakun sellise mõtte välja. Oleme lollidena tasunud Soomele elektri eest mitu korda kallimat hinda ja imelikul kombel süüdistatakse sellest kolmandat isikut Euroopa Liitu nüüd. Muidu meil on olnud siin kogu aeg idanaaber süüdi, aga nüüd on siit tuleb välja, et Euroopa Liiduga on mingi probleem.
samas võiks süüdistada ükskõik keda või mida, sest igasugused tehingud tehakse põhiliselt kahepoolselt. Oleme nagu uhked kilplased edasi. Kui me ostame praegu Soomest elektrit, siis on ju kahepoolne see leping või on veel kolmandad või neljandad sees, me ei tea ju seda, aga tavaline on ju, mina ostan, sina müüd ja siis, kui on börsimäng, siis on selge, tuleb veel börsirahakott ka välja võtta, see on lihtsalt, kui kasiinosse minna, siis peab topelt olema, ühe raksu kaotasid, võib-olla võidab, aga tõenäosusteooriaga see võiduvõimalus on niivõrd tühine, sest maja võidab alati. Ja nüüd näete, nüüd lähme edasi selle samase jutuga, mida ütleb siin ilusti Tureiko. Kui me selle kokku liidame, siis on hea meel, et Eesti, võib-olla laiemalt Baltikum, on toetanud Soome elektri hinda umbes €500 miljardi viimase 5 aasta jooksul. Vaadake, kui tublid me oleme. Küll me anname sinna Ukrainale seal Lehtme kaudu ja nüüd soomlastele, see on suur raha. Me peaks mõtlema, milline regulatsioon ja toetusskeem on tulevikus ühiskonnale kõige kasulikum. See antud juhul ei ole, juhul kui me ei oska seda raha paremini kasutada meie majanduse arendamiseks. Rääkis Tureiko Delfi energeetikakonverentsi. No vot ma vaatan, kui aega leian, vaatan selle energeetikakonverentsi, otsin välja. Näete, et ta räägib, et ei ole kasulik ikka €500 miljardit 5 aastat toetada soomlasi. Ja Tureiko viitas, et Soomes suunatakse ülekoormustasu kohe majandusse tagasi. Vaadake, nemad said selle ära, 5-kordse või 2-kordse summa panid kohe ilusti traatidesse või kateldekse ja Olkilotosse või kuhugile, kus on häda käes ja neil tuksub. Neid ei huvita see mingisugused Euroopa Liidud, tundub niimoodi. Kuigi nad on ka nagu vist Euroopa Liidus või on nad välja astunud. Mina poliitikat ei jälgi, aga on näha, ma vaatan energeetika ära, näete. Ja siis Rein Vaks, nüüd kliimaministeeriumist on mees kohal. Kui me juba nägime, ei hakka enam üle kordama. Kas seal kliimaministeeriumis on nüüd rohetiigrid ka kohal või? Ütles, et erinevalt Soomest ei ole Eestis siiski õiguslikult võimalik elektriarvet niiviisi tarbijatele soodsamaks muuta. Saite nüüd aru, me oleme Soome on Euroopa Liidu liige, meie oleme siis teise sordi inimesed või kuidas on, ma ei saa aru sellest, vaadake, meie ei tohi, nemad võivad. Nimelt ütleb tema sõnul Euroopa Liidu seadus, et ülekoormustasu peab kasutama just eeskätt selleks, et rahastada riikide vahendusi ühendusi. Ma toon teile ühe näite. Siin, kui see alguse oli Kreeka, kunagi siin 15-20 aastat oli ka rahaliste probleemidega kitsukes ja eurobürokraadid tulid sinna puhkuse saartele ja tegid sellise ettepaneku, et need kõik hulkuvad koerad, kassid hävitada. Ja mis tegid? Andsid raha võeti vastu ja kõigile koertele, kassidele tehti kaelarihma ilusad pärlitega. Raha oli kulutatud ja ühtegi looma, kassi, koera ei hävitatud. Kõik oli olemas, see on selle koera kassi on. Sellel on siis lihtsalt kreeklaste mälu või see mõte, mõistus, et lollustega tuleb vastata lollustega. Vot siin ma ei saa aru. Soomlased siis ei ole veel nii lollid ja mille ma lugesin tänu sellisele tarkusele või sellele oli eilsetes uudistes, et Soome on kõige õnnelikum riik juba 8. aastat järjest. Noh, vot see ongi, kui sa oled ikka tark ja mõistlik, siis oled ka õnnelik vist. Tundub niimoodi, minu loogika võtab selle asja kinni. Nii ja iga tund, näete, ütleb, kui kahes riigis on sarnane hinna erinevus, maksavad elektribörsid põhivõrgu halduritele niinimetatud ülekoormustasu ehk pudelikaelatasu. No siin on pudelikael, tuleb sisse, Eestis oli siin vanasti oli kraanikausside ja
suhkrumaksud ja kõik me oleme nii hoolega ära maksnud. Küsiks mõne tasuga tagasi. Ei, seda mäleta enam. Tasu eesmärk on ehitada uusi elektriühendusi. Näete, nüüd hakkame jälle võtma neid suuri tasusid ülekoormust ja hakkame nüüd uusi elektriühendusi. Lihtsam on ju vanad ühendused kokku panna. Leedus näitas, lõigati mingisugune 10 meetrit seda paksu terasalumiinium ära, see on võimalik kokku panna klambritega ja läheb uuesti käima. Siin ei ole ju mõtet ajada mingisugust, ma ei saa aru, elektroni või roheelektroni tagada. See elekter on elekter, ta jääb ükskõik ära ja ta on olnud Vana-Kreeka ajas, kui see sõna elektergi tuli välja juba muistest ajast. Ja näete, tasu eesmärk on ehitada ja oli. Mida paremini on riikide elektrivõrgud omavahel ühendatud, seda vähem elektri hind riikides erineb. Näete, juba ise siin punasega nad ütlevad, et kui ühendusi oleks palju, siis on odavam. Ja vot siin, kuna 2009. oli ka see Moskvas suur konverents, kus kulutati, Euroopa kulutas ka raha 10 miljonit, siis taheti ju Euroopa riigid ühendada kuni selle Hiina ja Indiaga, Kasahstaniga kokku. Kulutati ära ja kõik oli võimalik. Ja esimene ENSTO peasekretär oli seal ka kõnet pidamas. Ja näete, nemad tollal said aru, aga võib-olla nüüd tehnokraadid ja need on välja surnud või kuidagi, et näete, hakkame nüüd alles saame aru, kui lõikasime lahti. Vanasti oli Eestil ka vanasõna, et ära sülita ennem vanasse kaevu, kui uus ei ole valmis ehitatud. Näete, siin on nüüd praktiline näide olema. Me kordame, et peame kogu aeg juurde ehitama. Ja näete, seal oli kirjas SAP, lisas, et ülekoormustasust rahastatakse ka riskimaandamise instrumente. Vot mina ei saa aru, mis asi see riskimaandamise instrument nüüd elektri hinna juures on, mis võimaldavad elektrimüüjatel pakkuda fikseeritud hinnaga pakette. Näete, kui te saite nüüd aru sellest riskimaandamise instrumendist, mina ei tea. Ja nüüd mõelge oma peaga edasi. Kas on ikka vaja olemas liidrid lahutada ja hakata ehitama uusi ja kas ei tundu rumalusena? Või pooldame ikkagi jätkuvalt praegu jonni nii palju täis, et meil on ainukene professor või see audoktor Greta Thunberg. Nii. Selles osas, kui nüüd minna tagasi, siis sa olid, Andres, väga tagasihoidlik rahaleidude osas, et viimane rahaleid riigikassast oli 100 miljonit, et keegi ei osanud arvatagi, kus see nüüd järsku leiti. Aga on sul veel midagi huvitavat kuulda ja vaadata? Oi, nüüd tuleb alles huvitav koht. See on kohe tulekul, sest see oli hiljuti, oli 17.3. oli riigieelarve erikomisjoni istung. Tegin mõned kuvandid, pildid ka välja selle asja juurde. Nii et avame ära, aga soovitan seda saadet vaadata. Nii ja nüüd näemegi, hakkame võtma lahti piltide peal ja see oli nüüd riigi energeetikapoliitika. Soovitan seda vaadata, näete, siin on ka üleval see sinine aadress, kus on tehnokraat on, üks tehnokraat on videona, praegu paistab ta välja siin, Argo Rosin, ja all on ka teine tehnokraat on olemas, Arvi Hamburg. Ja nad proovivad tõestada ja vaatame nüüd neid pilte. Ma loen need ära, neilt küsiti, mis peaks tegema, millised oleks nüüd energia poole suunad. Siis siit näete nüüd esimene ongi, Argo Rosina käest küsiti ja loen tal lihtsalt ette. Pärast läheb nii põnevaks, saate naerda ja niimoodi ka edasi minna. Ja siis näete, esimene pakub välja, et peame olema siin tehnoloogiliselt neutraalsed. Me ei tohi kellegi
otsese suunitluse peale minna, kes näitab, et tal on parem asi või parem riist, et siis on need kõigile võrdsed tingimused. Siis näete, energeetika peab olema erakondlikust poliitikast sõltumatu. Praegult üks ütleb seda ja paneme, teise ei pane. Paneme tuulegeneraatorid või ei pane tuulegeneraatorid, nii edasi. Kolmas on, näete, ütleb energiajulgeolek. Siin ma ütlesin samamoodi eespool, aga näed, energiajulgeolek on põhiline. Siis hakkaks vaatama alles üldse relvi või midagi muud. Nii. Neljas, põhjalikult uurida eurodirektiive, leidmaks vajalikke kasulikke kohti. Näete, siin tuli välja ka sama, mis siin eelmisest artiklist, et eurodirektiivid kehtivad meil natuke teistmoodi kui Soomes või kuidagi. Ja siis alatine valmisolek, need saartalituseks, et me peame võib-olla jääma nüüd üksinda ja hoidma 50 hertsi, aga vaadake, see ühtepidi on 100 kilomeetrit, teistpidi on sama palju. Kas me ikka suudame seda hoida, kui siin Läti või Leeduga midagi juhtub ära? Et juhtub näiteks selle suure ühe õhuliiniga, mis läheb Lätti, see katki kukub või midagi. Siis oleme saartalituses, kas me saame nüüd hakkama või midagi? Nii, vot see oli nüüd siis esimene pildikene, mis ma siit võtsin. Nüüd läheme järgmise pildi juurde, mis oli siin selle juures, näete, mis siin on. Siin ütleb ka professor Argo Rosin sõnavõtt, näete, kui ta räägib kõiki neid punkte, mis ma siin eespool ette lugesin. Näete, mis ütleb pilt. Seesamane sõnavõtt ei huvita mitte kedagi. Kõigil on mobiiltelefonid pihus. See on nagu koolis tänapäeval, kui pedagoog või õpetaja ütleb, et pange mobiiltelefonid ära, siis selle lapsevanema isa või ema on järgmine päev koolis, et ära siin midagi mu lapsele pahasti ütle. Sa oled õpetaja ja ole vait. Ja näete, siin on näha sellepärast, et need mõlemad mehed, need professor ja akadeemik, kes seal on, tema teeb üksinda, näete, teeb ainult märkmeid ja kedagi ei huvita. Ja näed, panin siia lihtsalt oma mõtte, võib-olla siis oleks huvi olnud, kui jälle Greta Thunberg oleks kohal olnud, siis võib-olla kõik vaataksid teda, mitte mobiiltelefoni. Näete, kõigil on see lahti. Vot see on nüüd ära, soovitan seda saadet vaadata. Need tõsiste asjadega ei taheta tegeleda. Ja seal veel vahepeal oli, kui seal vaatad ise ära noor poiss, kes seal on sellest kliimaministeeriumist, suhtleb, vestleb, tema liigutused on väga kärmed, joob vett kogu aeg ja vehib seal kätega. Tähendab, on näha, et ta ei oska, ta proovib kuidagi olla seal, ei ole tal neid vastuseid olemas. Ja kõrval on siis ka Eleringi oma, tema ütles päris huvitava lause, mis seostub selle ülemise esimese osaga, seal oli sees ka, et Elering on börsiettevõte ja börsiettevõttel ei ole lubatud väga palju avalikkust teadvustada. No vot sellises sarnases ütles. Nüüd läheme järgmise pildi juurde, näete, tuleb ära, mis siin toimub. Vaadake hoolega. Siin need noormehed naeravad taga. Ennem nad vaatasid mobiiltelefoni ära. Siin nad naeravad kohe käsi põsakil ja samal ajal erudeeritud energeetik Arvi Hamburg räägib põhjustest, kuidas edasi minna. Tähendab, kui naer oli nüüd ja ennem oli mobiilitelefoni vaatamine, siis nende tehnokraatidega austatud, nende jutt on mõttetu seal. Nad on sattunud sellisesse keskkonda või sellisesse ruumi, kus nad on mõistusega üle ja neil ei ole seal midagi teha. Nad võivad seal rääkima jäädagi tühjadele seintele. Ja vaadake, aga ma soovitan need läbi, loen teile ette, mida härra
Harri Hamburg ütles, esimene punkt, riigi energeetilise usalduse ja usaldamatuse tõestamine ja taastamine. Nii et ta ütleb kohe riigi esimesed sõnad, et riiki on niisugune ebausaldusväärne partner, aga näete, need riigimehed seal, noored poisid naeravad, nii usaldusliku naeru teevad. Siis teine tõi ta punkti välja, varustuskindluse hind ja kliimamõjud, nii et tuleb võtta käsile, et põhjalikult vaadata, kas on, sellepärast energeetikas, elektris on talv meil siin olemas ja me peame need seadmed mitte ostma sealt soojadelt maalt, vaid kus on krõbe külm, kus on see praktika olemas. Et me ei saa siin hakata panema, siin mõni aeg tagasi oli, et osteti Valgevenest kaablid, mis on mõeldud ka külmemaks ajaks posti järgi, mis on General Electricu poolt, tuletan meelde. Aga noh, õnneks praegult on asi nagu vaikusesse jäänud. Kolmas punkt, näete, elektrisüsteemi peab vaatama tervikuna. Mitte ükski energeetik ei ole ühegi energeetilise liigi vastu. Nad võivad kõik olla ja nad peavadki olema tuul, päikesepatareid, siis need elektrijaamad, gaasi, põlevkivi, kivisöö, tuumajaam, aga ta peab olema ühtne tervik. Kui üks kukub ära tagant, jääb seisma tuulevaikse ilmaga, siis käivitub teine, mitte ei hakka mingisuguseid kompensaatorid, mingid suured vändad liikuma seal oma inertsiga hoidma, vaid looduslik, sest inimesel on ka, ütleme, on südamestimulaator. Ta töötab sel juhul ainult, kui löökide arv läheb madalamaks, ta tuleb kaasa, aitab, aga enamus aega peab oma süda töötama. No ja samane elektrisüsteemis. Ja näete, neljas punkt, kõikidele investoritele tuleb anda ühtlased tingimused. Ja elektrisüsteemi arendus peab toimuma neutraalselt. Et kõik energiatootjad koos, näete, siin on, et kellegile tehakse eeliseid, tehakse meretuulepargid või tuulepargid või päikesepatareid. Näete, siin peab kõik olema ühtlased tingimused korras ja selle peale, näete, noormehed naeravad. Ikka me ei teame, kuidas tehakse, sina seal vanem meeskond, õppejõud või ole sa akadeemik, keda tahad, asi on paigas. Nii, lähme siis järgmise pildi juurde, näete, vaat see on nüüd hea koht, vaadake, siin on algav kellaaeg 1:34. Ma ei hakka pikalt kommenteerima, aga näete, siin küsiti viimaseid lugusid, näete, et hakkab see tund lõppema. Argo Rosin küsis niimoodi iseendalt ja kõigilt, nii nagu tehnokraat küsib, kas riik on siis parem majandaja kui inimene ise ja üks mees siin nurgas, näete, ärkas ehmatusega kohe ja käratas talle vastu. Ma ei ole seda öelnud, pole mõtet sõnu suhu panna. Vaadake see üle. See lõpp on päris huvitav ja siit on näha, et siin on korralik satiir või klounaad sisse tulnud. Et üks mees pakub välja, ta pärast lõpetab loo ära, et jõuame riikliku plaani majanduse juurde, kus kogu süsteem jookseb kokku. Ja näete, mitte kellelgi ei ole seal midagi ja teine ülevalt seal nad riidleb. Nii et vaadake, need kellaajad on peal, leiate need üles, mille koha pealt need asjad on nüüd paika läinud. Saimegi nüüd selle osaga ära, et näete, see oli nüüd oluline koosolek seal ja mis koosolekust tuli, nagu pool palagani tuli välja, mina vaatasin küll ja on näha, et nagu me ei tahaks enam olla eeskujulikud ja targad, et varem käidi Moskvast ja Piiterist ja või nendest Peterburist või üle Nõukogude Liidu käidi Tartu Ülikoolis, me olime kunagi väga uhked selle peale, aga nüüd näete, kui räägivad Tehnikaülikooli professorid ja
akadeemikud pakuvad variante ja nendele ei anta numbreid ka ette, nad võiksid toetada ja näha, nad lööksid hinnakalkulatsiooni kokku, nad oskavad matemaatikat. Ma võin pea anda või kaabu ära süüa, nagu ütles ükskord mingisuguse asja kohta, oli üks mees oli siin, ma ei tea, EKRE-st või midagi, siis tegi kaabus, tegi tordi. selles suhtes, Andres, ma tõesti ei imesta seda, et nad seal naersid ja et neid ei huvitanud see, sest tegelikult eestlaste intellektuaal ongi ajas alla käinud. seda on ka näha, kui vaadata kohati meie saate kommentaariumid, siis osad inimesed lihtsalt ütlevad, et ei tahagi vaadata, et siin aetakse nii segast juttu. ehk siis inimesed ei suuda enam keskenduda vähe keerulisematele teemadele, nad ei tahagi süveneda, sest nende aju on harjunud saama lihtsat informatsiooni, seda töödeldakse ja seda lihtsat infot sul tuleb kogu aeg nii hullult peale ja inimese aju on sellega harjunud. No TikTok on puhas näide, kus lihtsalt ongi üks hunnik inimesi, kes on lihtsalt nagu hüpnoosi all seal TikTokis ja nad saavad seda hästi lihtsat ja kerget meelelahutust ja informatsiooni. aga meie saade ongi nii-öelda mõtlevatele inimestele, kellel on veel järgi jäänud seda nii-öelda mõtlemisvõimet. aga kui nüüd siit edasi minna, et kas 50 hertsise sageduse hoidmisega on midagi huvitavat? kas tuumamaailmas ja kosmosevaldkonnas toimub midagi põnevat? seal ei paista olevat suurriikide vahel geopoliitilisi jagelemisi. kõik on justkui sõbrad või kuidas? no muidugi, vaatame üle viimased uudised ja siit peaks olema ka päris mõttemalli, nagu siin oli tore. Sa ütlesid seda, et meie saadet vaatavad ja ma ju alguses ka ütlesin, et isegi ERR-is on mõni ajakirjanik nägi, et kohe järgmine päev oli siis, kas oli Eesti ERR-is või Delfis oli uudis väljas, et on siin meil see olukorrad poole peal. võtame lahti viimase osa nagu ära. näete, minu juurde, kuna ma olen ka elektrikinsener, siis üks kolleeg nagu küsis, et ta kalibreeris oma mõõteriista ära ja näete, 3 aastat tagasi, 22. aastal oli võrgupinge oli kalibreerimise ajal 230 volti pluss-miinus 2 volti, arvutage välja ja näete, võrgupinge sagedus oli näete 50 pluss-miinus 0,4. nii ja näete, nüüd 12. pidi ta uuesti kalibreerima ja näete, siin on võrgupinge juba 232 pluss 2 volti, ennem oli, näete siin 230 ja näete, sagedus oli selle mõõtmise juures, kui seda kalibreeriti, seda mõõteriista oli 49,99 ja siis ta küsiski, kas see midagi teeb ka pahandust. ei, näete, vastus on siin kõrva peal, kui on väike erinevus, siis tuleb see pinge ja sagedus lihtsalt protokolli kanda ja sellega natuke kaitselülitite selektiivsus muutub, nad lülituvad kiiremini välja. pingevahe on niivõrd väike ja kaitse rakendub kiiremini. vot see oli nüüd tehnokraatliku poole pealt, et midagi on, protokolli tuleb sisse kirjutada mitte 230, et tuleb kirjutada 232, see on keskmine. nii et on. nii, nüüd läheme siis edasi ja näete, nüüd jõudsime päris huvitava asja juurde. kindlasti te mäletate selliseid asju, tuumakatastroofe, millest esimene oli ju Ameerikas ju. 3 miles Island 2. näete, siin on 4 korsten, 2 tükki ajavad veeauru välja siin, aga 2 on kinni.
79. plahvatas või sulas seal see üks reaktor sisse, oli väike radioaktiivne värk ja ta konserveeriti ühesõnaga. ja näete, nüüd on teine, mis oli, te mäletate, Tšernobõli oli hiljem ja Fukushima 2011. värske. ja näete, siin all on esiplaanil olevad Exelon General Unity 11 töötavad jahutornid, eraldavad veeauru. ta suleti 2019. nii, ja teised näete, seisavad, nad on kõrvuti kõik, siin on see plahvatuse ohud, kord radioaktiivsust ei olnud, aga kaks on. ja näete nüüd huvitav punkt. näete, siin me veel kordame ka, et vaataksite ikka seda kodulehekülge PRIS, et ma siin ei pane bluffi, ei mõtle midagi välja. näete, Island 1, 2019 ja suleti nüüd see teine, esimene pandi kinni ju selline 79. kui see tuumaplahvatus oli. see oli kõige esimene maailmas, mis oli 5. taseme tuumakatastroof nagu. nii, see oli 79 ja sellest ajast need seisavad, need on kinni konserveeritud. aga see Island 1 pandi kinni, lihtsalt aeg sai läbi. näete, siin on kirjas, pandi eraoperatsioon, shutdown. ja nüüd vaadake värske uudis VNN-il, mida ma soovitan ka vaadata, mis toimub nüüd siin. näete, eelmise aasta septembris sõlmis konstellatsioon Microsoftiga 20-aastase elektriostulepingu. näete, ja mis siis toimuma hakkas, et taaskäivitada 3 Miles Island Unit 1 Grand Clean Energia. näete, see samane surveveereaktor hakatakse nüüd avama. uuesti ta oli kinni konserveeritud, kinni pandud, nii nagu Saksamaal 33 on kinni pandud. ja ma olen kogu aeg rääkinud, küll need sakslased ka viimased 3 tükki läksid ju eelmise aasta detsembris kinni. Need saab kõik lahti teha ja vaata, siin on nüüd kirjas, aga et lahti teha peab olema eesmärk. ükskõik, on ta tuumajaam, on ta tuulikute jaam või on ta päikesepatarei, meie omad kõik loevad mingeid teravatte, gigavatte, aga kuhu see läheb, need teravatid, kes see neid ostab, kas inimestel läheb nii palju vaja ja siis tehakse neid ühendusi, alalispinge ja kaabeldusi 330 ja siis maksame 11 korda rohkem kui Soome oma need igasugused koormustasud. kas on sellisel lollusel, ma ütlen, on mõtet, kui meil ei ole plaani? ja vaadake nüüd, võtame selle siin kokku. sellest ajast peale on erinevatele töökohtadele palgatud rohkem kui 200 täiskohaga töötajat ning lähinädalatel on värvatud veel 10 võtmerolle, teatas Collection eelmisel nädalal avaldatud värskendus. tööd on alustatud reaktori operaatorite ja vanemreaktori operaatorite koolitamise ja litsenseerimisega. peamine büroohoone on täielikult taastatud ning koolituskeskuse ja juhtimisruumi simulaatori täiendused on peaaegu valmis. ja näete, siin 2 on puudu. 2019. aasta sulgemise ajal oli 3 Miles Islandil tegevusluba, mis kehtis kuni 2034. näete, ta oleks võinud teha, aga rohepööre ja mis seal kõik tuli ja ma võin seda öelda, see on praegu Trumpi tegevus siin põhiliselt, millega ta on olnud. konsultatsioon soovib pikendada tegevust vähemalt 2054. aastani ja eeldab, et tehas on kasutamisvalmis 2028. näete, see aasta on meil 25, 3 aastaga. Nad vahetavad, kontrollivad kõik roostetanud, oksudeerunud sõlmed, pumbad üle reaktori. ja näed, tehas mõtleb, et vaatab tehase nime muuta natukene, kui ta läks müüki või teine hakkab, et ei ajaks jälle seda 3 Milesi taga, et seal kõrval nägite, oli see 4 korstent, et seal on ikkagi radioaktiivsuse oht.
aga ta on seal, jahtub vaikselt omaette, ta on täis valatud betooni, see kokku sulanud reaktor, see välja ei tulnud sealt kambrite. nii et võite lugeda, soovitan lahti lüüa, saate Vikipeediast või 3 Miles selle VNN-i pealt ja Google Translate paneb ära, paneb mõtted pähe. nii et mõtelge siia nüüd, kui meil tahetakse ka ehitada 2 korda 300 megavatti, mille või kelle jaoks on vaja. Sest see võib-olla siis on nii pisikesed, et sobib ju nende sammuvate ekskavaatoritele, kui hakatakse meil suurt karjääri tegema, igasuguseid maavarasid lahti võtma, võib-olla selle jaoks ta piisab ja karjääridega ega siis 1 aastaga tühjaks saada võtab ikka siin 10 aastat kaevandada ja tööauku teha. No see on selline mõttemall, mida võite kõik mõelda, aga peaks olema elektri müümiseks, ostmiseks ära ja õnneks see aasta talve ei olnud, aga ta on tulekul ja lõppu paneme, et näete, et ülemaailmses olukorras tegelikult sõda ei ole. Näete, see uus meeskond või naiskond jõudis nüüd eelmine nädal üles ekspeditsioon 73, NASA rahvusvahelise ekspeditsiooni ja vaadake, poistel on seal päris huvitav olla. Näete, 2 ilusat naisterahvast on seal kohal, mõlemad on ameeriklannad ja näete, üks Jaapani poiss ja siis on üks Ameerika poiss ka ja 3 Vene poissi on. No vot, ja mina ütlen, et kuna ma oleks seal noor poiss, mul oleks seal ka ikka päris huvitav olla seal. Igaüks tegeleb tehnokraadi värgiga ja kui seltskond on mõnus, näete, all on kõik olemas. Nii et siin ei ole mingit sõda, ei ole, suurriikide vahel ei ole sõda. Ainult on geopoliitiline, kuidas teiselt sellisel lihtsameelselt raha ära võtta, müüa talle suur pommi hulk ära ja vaadake lõppu, panin ka pildi, et hakkab lõpetama, näete, mis kapsel see on siin. See on SpaceX Dragon 10. kapsel, mis tuli tagasi ja see kapsel on ju Muski oma ju, kellel on raketi on Elon Musk ju. Ja näete, loeme siin ära, mis siin oli kosmoselaevas Big Dragon Freedom on näha pärast seda, kui see Ameerika lahes kukkus alla 17.57, tagapool on näete langevarjud, millega ta tuli vaikselt põksti ja all on kirjas, see jutt on kõik võetud NASA leheküljel ja tõlgitud ring lupad. Ja NASA astronaudid Nick Hagew, Sunny Williams ja Butch Wilmore on nüüd ameeriklased ja 4. oli näete Roskosmose kosmonaut Aleksander Gorbunov, sulistasid edukalt Ameerika lahes. Näete, istuvad seal 4 koos. Mida nad seal teevad või on nad sõjad, toimlevad seal või karjuvad või hääletavad, ma ei saa sellest aru. Ja näete, siin ütleb ka, kui kaua nad olid seal üleval ja sellega saamegi siis selle olukorra lõpetada, et suuri asju meil ei ole. Nii et minu poolt on need küsimused kosmose ja tuuma poole pealt ära. Järsku on veel midagi või on lootust veel edasi jätkata? Selles suhtes minul küsimusi ei ole, aga kindlasti on vaatajatel meie saate osas küsimusi ja neid küsimusi saate postitada meile info@motiskleja.ee. Aga aitäh sulle, Andres, taas kord eestlaste silmi avamast ja mõtlevatele inimestele vähe ajutööd andmast. No hea meel on ja loodan, et ka tehnokraadid ka vaatavad ja mõtlevad rohkem. Siin häbeneda ei ole, sest lollustega saab võidelda muidugi lollustega, aga tarkustega, aga üks väike vahe on ikka sees. Loll saab kirikus ka peksa. Mõtetega me lõpetamegi. Aitäh teile! Nägemist! Saate tõi teieni Toidulisand hästi.
14,5 miljonit piimhappebakterit teie kõhu heaks. Kiire leevendus kõrvetistele ja gaasivaludele. Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com. Kungla rahvas. Ühine jõud.